ketemu lagi dengan Mas Eko Otomotif. Hari ini kita akan belajar tentang membaca wiring diagram ECM atau Engine Control Module bagian 3. Ya, jadi kemarin ada bagian 1, bagian 2, sekarang bagian 3. Yang belum nonton bagian 1 dan 2 silahkan ke video bagian 1 2. Yang belum subscribe silahkan subscribe karena subscribe itu gratis. Ya, jadi ECM kemarin ada 3 konektor C23, C24, terus sekarang kita membahas konektor E3 atau simbolnya C pada wiring diagram yang nanti akan kita bahas. Langsung saja kita ke wiring diagramnya. Oke, jadi inilah wiring diagram ECM, teman-teman, ya, sangat jelimet sekali kalau dilihat dari jauh, ya. Agar tidak jelimet, kita lihat dari dekat saja. Oke, seperti ini. Kita perbesar. Ya. Nah, kemarin kita sudah bahas yang A dan yang B. Sekarang kita cari pin yang berlogokan huruf C. Kita urutkan dari atas, dari kiri ke kanan. Ya, pin nomor 7 mendapat kabel berwarna hitam. Ya, kabel berwarna hitam ini dari baterai. Bisa kita lihat dari terminalnya, nama terminalnya teman-teman, ya. Black, hitam ke baterai. Oh, kita beneran toh, ini dari switch 15 ampere EV yang langsung dari baterai. Oke, selanjutnya kita cari lagi yang kode C. Nah, di sini ada pin nomor 12. Nah, Mas keluar ke kabel berwarna hijau junction konektor. Ya, kita tarik kemana itu? Oh, ternyata juga dari sumber arus. Ya, sumber arus, tetapi dia melewati stop leg switch assembly. Ya. Terus kita terus kita cari lagi yang kodenya C. Lah, ini ada pin nomor 20. Ya. Ini menuju ke power steering ECU assembly. Jadi ini ke ECU-nya power steering, teman-teman. Kabelnya berwarna pink, ya. Kita cari lagi. Ini kabel nomor 6. Kabel nomor 6 ini keluar warna green. Pinnya nomor 6. Kalau kita telusuri, dia menuju ke ignition coil. Ya, tetapi menuju ke rear window defogger, ya. Jadi ke defogger, teman-teman. Defogger belakang. Ya, jadi Avanza belakang yang ada defoggernya. Terus pin nomor 10 ini menuju ke tile, lampu tile atau lampu kota. Ya, jadi sistem lampu pada Avanza itu juga arusnya dari ECM, ya teman-teman. Tetapi konektornya konektor E3 konektornya namanya. Terus pin nomor 25 ini menuju ke starter, teman-teman. Ya, jadi starter, kalau kita menstarter nanti juga ada arus yang menuju ke
ECM ya, kita lihat di sini diserikan ke starter relay. Pin nomor 26 dan pin nomor 1 dan pin nomor 2 kabelnya hijau muda, putih dan black ini menuju ke DLC teman-teman ya, menuju ke DLC atau data link connector. Pin nomor 24 ini menuju ke transmisi kontrol ECU-nya transmisi teman-teman. Ya, pin nomor 24 menuju ke ECU-nya transmisi. Terus pin nomor 3 ini juga sama menuju ke ECU-nya transmisi. Pin nomor 4 ini juga sama menuju ke ECU-nya transmisi. Ya, kita lihat apakah semuanya menuju ke sana. Kita lihat di sini diparalelkan. Ya, semuanya menuju ke sistemnya transmisi otomatis. Pin nomor 23 kabelnya ungu strip merah ini menuju ke sama transmisi, manual transmisi. Pin nomor 22 juga sama, light green black ya. MT, oh ini untuk manual transmisi teman-teman ya. Kita lihat kalau manual kemana ya. Jadi kalau manual tidak menggunakan transmisi otomatis, jadi otomatis kosong juga ya. Kalau manual transmisinya manual itu menuju ke sini teman-teman, combination meter assembly ya. Ini jadi untuk menghidupkan lampu, nah, lampu indikator. Ini combination, lampu kombinasi teman-teman. Oke, kembali lagi ke ECM sampai berapa tadi, 22 27. Kabelnya berwarna ungu strip putih ya, sama. Ini kalau kita telusuri menuju ke lampu indikator juga teman-teman. Oke, kita cari lagi yang kodenya C. Nah, ini ada lagi nomor 31, pin nomor 31 menuju ke resistor teman-teman. Nah, menuju ke resistor teman-teman. Nah, terus kembali lagi ke light green strip R ya. Jadi konektor nomor 8 dan konektor nomor 31 ini menuju ke resistor. Resistor apa ini ya, nanti kita dalami teman-teman. Resistor E1 ini saya lihat ya resistor gitu keterangannya tadi. Terus konektor nomor 23 itu kabelnya berwarna brown ya. Ini untuk automatic transmission teman-teman ya, automatic transmission menuju ke massa ya, automatic transmission menuju ke massa. Terus kita lanjut ke konektor nomor 18 teman-teman. Ini kabelnya black strip white, ini menuju ignition switch ya, ignition switch teman-teman, tapi yang melalui fuel pump relay ya. Berarti ini konektor pin nomor 18 ini menuju ke fuel pump relay. Demikian teman-teman penjelasan dari saya tentang electric wiring diagramnya engine control module, kabelnya kemana saja ya. Jika ada salah ucap dari saya mohon maaf sebesar-besarnya dan tolong diperbaiki di kolom komentar.
Kalau ada yang ditanyakan, silahkan juga ditanyakan di kolom komentar. Yang mau minta wiring diagramnya, cantumkan emailnya, akan saya kirimkan melalui email gratis, teman-teman. Oke. Demikian sharing dari saya. Terima kasih perhatiannya, kurang lebihnya mohon maaf dan sampai jumpa lagi, teman-teman.